Маршалла ду шуьга, хьомсара хьовсархой. Тахана тхо воккха нохчийн халкъан байтанча а волуш, воккха яздархочун волчохь хьошалгӀахь ду тхо. Тхуна шуна хӀара вовзийта лиира тахана. Хьо муьлхачу юьртара ву, тайпана мила ву, мичара ду, довзийтар дарий ахь? Дала мукъалахь. Со цӀе Ӏумар ю сан. Фамили тхо кхуза оьрсийн пачхьалкхе Ӏаш хилча, фамили ца яхча ма ца хуьлу, Яричев ю фамили. Ярич бохуш цӀе йолуш тхан деда хилла. Цуьнан кӀант Деналбек хилла. Со Ӏумар ву. Тахана бусалба Ӏедалехь, Ӏарбоша ма-аллара, со Ӏумар ибн Деналбек ву. Ибн Данил а волуш бен а дац. Хаттар юкъе догӀуш дацахь, суна ала луур ду. Шу кхуза кхаьчча, баркалла. Дела реза хуьлда шуна, шу кхуза даьхкина суна хан хета. ТӀаккха тахана иштта шу нохчий, именно нохчий, Иорданера, цхьа бӀе а, ши бӀе шо дӀаэхна нохчий юкъа, шу дийна дисар, вай дӀабаханчу баккхийчеран, вай къоман тайпа тӀаьхьало ца яра, мотт, гӀиллакх, гӀуллакх, къоман сагатдеш, лаьттан сагатдеш хилар со воккхавеш ву. Тайпана дишни ву. Тхан бух, тхо Ӏийна бух, дай Ӏийна бух Итум-Кхала ю. Итум-Кхала мохк бу олуш, дишни мохк, дишни лам. ТӀаккха вай массо а шу са хӀаране шен тайпана вай дика гӀо лаьцна бух хилар. Латта хилар, лам хилар, хи хилар и бух бу. Цундела ас соьга нийса хоьтту. Вайн баккхийчу наха тхо арадохучу хенахь, махьар, Казахстане дӀадуьгучу хенахь сан 3 шо ах шо хилла. Тахана сан 70 шо кхочуш долу. ТӀаккха хьо цаьрца вигина хилла-кх хьо? 3 шо ах шо суна дӀадигар дагадогӀу. ТӀаккха, дуй массарна бууш товш ма делахь, валлахӀи, догӀу. 3 шо ах шо жима бердной, хӀинца фотоаппарат дуй я камера. Цуьнан снимать еш муха бер, оцу камера снимать ма ду баьржа гинарг. И хенаш ши вокзале Ӏохкуш болу бер нах иштта штабель хьалабоьттана. И дагадогӀура суна, тӀаккха и лелаш болу зударий бер юкъахь хьалха хадори, кортали юкъа дуьллий. ТӀаккха шен луй чу юкъа, шен луй, и яа мала ца луш ю бер куми дагайогӀу. Иза, махьар, Дела, вай къомо боккха бала ма лайна. Вай тахана цхьа Ӏедал баьхке ца до, цхьа паччахь баьхке ца бо. Шадерг хуьлуш дерг бахьана вай долуш Дала деш ду. Я вайга лало, ца лало хьожуш, я вай леттачу къиношна, вайна вай зуьйш, таӀзар деш, зуьйш ду, тӀаккха таӀзар деш хилла, хӀун до? Цомгуш сага муха гӀо тахана Ӏелам саг, цомгуш сага тӀе воцчу, са ма гатте, Дала, Дела, хьо зуьйш ву, хьоьга хӀун лалур дара хьожуш ву Дала даийтина тӀелацар. Иштта цу хенахь и даийтина хир ду-кх вайн хӀара, 50 шо мосазза долу, 60 шо мосазза долу. Иштта вайн къомана, вайн лаьттахь, вайн махкахь, вайн лам чохь и тӀемаш хьуна хезна кхийр бу. Шу, шун варий дай ма бахана дӀа, цхьа бӀе а бан, ши бӀе шо, Шемал тӀом бечу хенахь. Оьрсий бехке болуш, Шемал бехке волуш. Цо нийса ца оьцуш, важа керстам, керстам хилийца. ТӀаккха, Дела иштта шен хан тӀехӀуттуш, 50 шо кхочуш долуш, юха и хан йолуш, юха тӀекхочуш, Дала иштта цхьа балехь вайга ахь ма-аллара, зуьйш хила а хетара, юха Делан гӀалаташ таӀзар деш хилла. Суна хета-кх иштта, хилла хир ду-кх и, дикан Далла гӀо ду. Иштта и жимачу тхо дӀадигар дагадогӀу суна, цигахь Ӏар дагадогӀу суна, цӀа дахкар дагадогӀу, махьар. Юха исторические данные боху оьрсийн маттахь, таърих, таърих, тарих, история. Хилла хӀума дӀаяздина. ТӀаккха хӀинца хьох лаьцна дийца лаар ду тхуна ахь. ТӀаккха хьан дешарх лаьцна, ахь стенгахь дешна, тӀаккха хӀун даьккхина ахь тешкехаташ, цунах лаьцна. Мегар ду. Дела, махьар, ас кхуза Ермоловка хӀинца Алхан-Кала олу цунах, оцу юьрта ю. Тхан гӀуларе юй, цунний оцу Алхан-Каланий юьртан юкъа дуьйцу Соьлжа ду, хи дуй Соьлжа. Тхуна юкъахь ду и. Цига 57-й годехь тхо цӀа даьхкира Казахстане. ТӀаккха цу шина шарахь тхан юьртахь гӀуларехь семь классов бен яцара, ворхӀ класс бен. 10 класс яцара школа. И Ермоловкехь и Алхан-Кала юй, Алхан-ГӀала олу цунах. Цигахь 10 класс яра. Цига и школе вахана, шина шарахь оцу Соьлжа дехьа вуьллуш, 6-7 километр шина шарахь дийшира ас, 10 класс чекхйоккхуш. Хьалха 10 классаш ма яра, 11 ма яцара. Масса шарахь дийшира? Шина шарахь. Шина шарахь. 7 километр некъ беш. Дера дийшира. БархӀ класс ас Казахстане чекхъяьккхира, уьссалгӀанах итталгӀа хӀетахь Десятилетка ма ю, 10 шеран школа яра. ХӀинца йолуш 11, 12 цхьа пал бу. И деш яьккхира ас тӀаккха, 59 году чекхвелира со деш, и школа яьккхира. Ю, нефтяной институт бохуш цхьа институт ю кхузахь. Цига деша вахара со. ШолгӀа курс ду, да. Сани. Сани курс, да. Вот. Сани куллиятан ду иза, второй класс. 90 шо, 90 шо кхаччалц, 90 шо долуш. ТӀаккха суна дагадеара, делахь, заочный ваьлла, заочный, хьо хаа ца, заочный дешар гӀуллакх, шарахь шозза ван воьдуш, вуьш цӀа Ӏаш ду. Цига курсашкахь ца Ӏаш, да, да, курсашкахь, да. Шарахь шозза цига воьдура, заочный ваьлла, со болх бан вара, учитель болх бан, физика, математика юй, считать, и дика хаьара суна. ХӀинца хаьа. Бумбат бохуш цхьа юрт ю-кх вай. Бумбат. Бумбат. ЧӀогӀа тӀемаш бира цигара тӀаьхьара тӀом болуш. Цига учитель болх бара со, цига Ӏа Ӏаш. Со чӀогӀа хелхаволу режим волуш. Болх бара чечено-ингушский ансамбль «Вайнах. Песни и танцы». Кхаа шарахь хелхаволуш болх бира, чӀогӀа чекх хелхаволуш со. Махмуд Исамбаев вуй, хезний? Цуьнца кхуза участвовать дина концерташка ваьлла со. Цуьнца халхар да. Цуьнца цхьаьний концерт долуш хелхар Москва, Свердловск, Ростов. Йо, иштта кхин Казахстане вахара. Иштта белхаш лелла, лелла, амма хӀета дуьйна да, Казахстанехь дуьйна да, хӀумаш язъеш вара со. Оьрсийн маттахь яздора, Казахстане нохчийн мотт хӀун ду хууш ма дацара. Оьрсийн маттахь яздора. ХӀетта дуьйна, сан 12-13 шо кхаьчна Дела теш ву, цул боккха дуй бац, и яздар гӀуллакх деш ву-кх со. Сан 14, 15, 16 шо кхаьчна цӀа веанчул тӀаьхьа тхо ишколе йолчу, сан дагахь цхьа хӀума дара-кх. Къом, вайн къам дуй, валлахӀи, май, и къоман гӀуллакх, къоман юьхь гайтар, язъеш и къом дийцар, вай хастадайтар. И Дала чу дина хир ду суна, и дара сан суна. Иза жима корма тӀе лелийра со, дан цӀа седа, жима. Стон талант олу. ПохӀма. Талант, да, похӀма дуй, похӀма дуй, корма тӀе похӀма деллера. Тахана Дела теш ву, со хӀинца риццелла, со воллалца, сайн къоман, шу ду-кх сан къам, шу сан къам ду. Со шуна болх бийр болуш ву, со воллалца Дала. Дела реза хилва. ТӀаккха, Ӏумар, хӀинца вайна ма-хаъара, хьо яздархо ву, тӀаккха халкъан байтанча ву. ТӀаккха хьо оцу некъа тӀе валар, тӀаккха и яздар, дола дар ахь, бахьана хӀун хилла цунна, хӀунда яздина ахь, хӀун лууш, хӀун дага лаьцна яздина ахь? Кест-кеста сан дӀай-сай вахар хуьлу кхойкхий. Европе кхойкху со, Бельги кхайкхина, СССР кхойкху, Россия, гӀаланаш йоккха йойту Россия, кхуза кхойкху со, воьду со. Ас цига хаьттича, цига яздархо хилар ас, хӀун олу? Сох яздархо хилар, хьалхара, Майр, 60-й годаш дуй, сан 20 шо кхаьчча хилла. 60 шераш. 60 шераш. Россия, СССР яра, СССР яра. Кхуза арахуьлчу газеташ дара, газеташ дуй, журналаш, газеташ. Оцу маджаллаш дуй, маджалла, журнал. Газеташ дара, журналаш дара, да, печаташ дора. Юха сан стихаш арайийлар. Да, Европе арайийлар. ТӀаккха Иорданехь, аса эр ду, 60-й годашкахь, вайн ансамбль яхча, цига Иордане тӀетоьхна бара газеташ, тхо арадахар лаьцна ду, стих юй, перевести Ӏарб маттахь, английский маттахь, шина маттахь. ТӀетоьхна бара шоца Иорданехь. Вайн яхана ансамбль юй, те бон, со уже боху берш ансамбль. Дидигов Махьмуд бохуш, гӀалгӀа вара жима сан. И цӀа вер 67-й дарий, я 66-й, я 8-й дарий. Цо ларх, ой, Ӏумар, хьо стих тӀетоьхна. Да, и ду, 50 шо хьалха ду, хьо вабоцу хани, хьо ши, да, тебя не было, что ли. Иордания, цигахь тӀетоьхна, цигара нохчий хазахеташ, ешарш, алхьамдулиллахӀ, хӀара шаьш арадахарах, ма дика тӀетоьхна жимачу стагана, перевод дина Ӏарб маттахь дийш. Цара йина бара кхин. ТӀаккха хӀетте юьйна волавелла, кхузахь вайн Союз писателей олуш, меттигера республике, байтанчаш буй, яздархой юкъабогӀуш, организаци муха хуьлу? Церан яздархой цӀа ду-кх? ЦӀа дара, цӀа, да, писатель дара, но цуьнан лакха Москвара дом дара, кхидӀа цӀа писатель. Цара, аса тӀееттачо совмаш еша а еш, элира, хӀета Раиса Ахматова яра. ХӀинца бен яц, хезна хир ю. Цо, Шайх Арсеногаев, иза кхиболчара цара, Ӏумар, хьо церан Союза писатель, СССР вайна дика язйо аьлла, юха а вазийна. Со араяьккхира, сан ши киншка цу хенахь араяьллера, уже ши киншка юй, оьрсийн маттахь. Иштта арайолуш, ДӀаволийла вахара со. Муьлхачу шерашкахь дара хьан ши жайна арадалар? Ши жайна, хьалхара жайна арадалар, аса эр ду хьуна, 73-й год цхьаъ араделира, 79-й тӀаккха араделира. Цул тӀаьхьа арадала дуьйлуш хӀара. Иза 73-гӀа шо, 80-гӀа шо, да, да, совершенно верно, да. Уггаре хьалхара книшка сан араелира 1073-чу шарахь. ШолгӀаниг араелира 1069-чу шарахь. Йо, цул тӀаьхьа махьир хӀара ши шо, кхо шо, пхи шо массо а дела книшка араелира сан. Аса язйора. Да. Йоьшуш болчарна реза а хуьлура. Йо, цара иштта. Нах чӀогӀа, нах хазахетарца, хаза. Хазахетар баккхий беш, ну, хесталуш товр ма дац. Тахана кхара кхузахь олуш дерг, оьрсийн маттахь сол кхетамаш язъеш вац боху цхьа а. Оьрсийн маттахь, оцу еш вайх язъеш ду. МаьӀна дан мегаш, хӀун а дан мегаш ду. ТӀаккха со кхеттарг, ахь и гӀазкхийн маттахь арахоьцуш хилла, нохчийн маттахь арахоьцуш хилла? Шиъ нохчийн маттахь арахийцара ас. Ши жайна. Цул тӀаьхьа ши жайна. ТӀаккха юха оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь жайна ца кхоьру со. ТӀаккха хӀета вайн нохчийн маттахь яздеш берш дукха бара. А оьрсийн маттахь вай яздеш ца хилча, вай къомо хӀун до, хӀун хилла, муха хилла, массо а къомана нохчийн мотт Ӏамийна вер вуй хьо? Бакъ ду. Царна хуур ма дац. ТӀаккха ас цаьрга олура хьовсий, шу дукха буй нохчийн мотт, вай яздеш аша. Со цхьаммо оьрсийн мотт яздарах со витийша. ТӀаккха хьан Ӏалашо нохчийн халкъ довзийтар хилла-кх? Кхин да, кхин хӀун Ӏалашо? Жимош нахана вай гӀиллакхаш делахь вай. Ас хӀинца тешар волуш ву мер ду, ма яра. Валлахи, яра-кх. Той? Валлахи, биллахи, яра. И нохчийн къам вай довзийча тӀаккха, вай дезийта, вай къайленаш хаийта, вай цхьанал оьшуш доцийла хаийта, вай хало атталуш лайна долу хаийта, сайн къам туьттуш вара-кх со. И хестор, ас къастий вай къам дара-кх. ТӀаккха тӀаьхьарчу хенахь, иза вайн къомах яздеш тихиш, язде локхуш вара имам Алим Султанов. Цо локхура, Ясавис локхура, тӀаккха оьрсий буй, оьрсий Москва локхура, Питере локхура, Ростове локхура, Махачкала локхура, оьрсийн маттахь лоькхура вайх лаьцна. Вот. ТӀаккха юха дукха вайн Ӏилман нах буй, Ӏилман нах. Оьрсийн маттахь Ӏилма долуш нохчий ма бара, ца хилча ма ца болу. Цара, сол баккхий бараш дукха, валлахи, цара ма раввалли со. Ӏумар, Дела реза хуьлда, оьрсийн маттахь, оха дуьненна хоача вай дӀадер дара. Нохчийн мотт хӀума еш царна хӀун ду ма ца хаьа. Еша ма ларъян. Дела реза хуьлда, нохчийн мотт язбеш берш бу хьуна. ТӀаккха иштта дукха биг оьрсийн мотт язъеш веана со. ТӀаккха хӀинца цхьа хӀума ала луур ду со, Махьир. ХӀинца со дайса воьдий Россия пачхьалкхехь, Россия пачхьалкх юьйцур ю, дукха меттигашкахь выступать ду ас. Москва, Петербург, Пятигорск, Ростов, Свердловск, Урал, Калининград, массарна юьгу со. Ас цига олуш дерг хӀун ду? Оьрсийн маттахь ас олуш дерг. Салам-маршалла хаьттинчул тӀаьхьа. Шуна муха хета, оьрсийн маттахь олу ас. Со сайн нохчийн маттах вешаш вацахьара, сайн къомах вешаш вацахьара, сайн къоман гӀиллакх-гӀуллакх, цуьнан Ӏаламаш, цуьнан амалш юй, уьш суна езаш яцахьара. Сайн бусалба дин суна дезаш дацахьара, ислам, со хӀун нохчи хуьлура? Шуна юкъахь гӀазкхий буй? Бу. Шуна юкъахь гӀазкхий жима стаг, хӀан яц стаг, шен маттах ца вешаш, шен гӀиллакх-гӀуллакх ца вешаш, шен къомах ца вешаш, шуна муха хетар дара? Муха хетар дара боху? Бакъ ю, бакъ ю олура. Ас олура, оьрсийн хьекъал долчу наха, Европан хьекъал долчу наха, керста наха, бусалба наха, Ӏелам наха аьлла ду, хьайниг дезалахь, неханиг ларалахь. Люби своё и уважай чужое. Ас иштта олу цаьрга. Если б я, каким был бы чеченцем, олура ас цаьрга, если б я не любил свой язык, свою культуру, свои обычаи, традиции, свою религию ислам, какой был бы чеченец? Валлахи, оха оьрсийн маттахь да. ХьалагӀетта со мара юхку цара. Нийса боху. Хазахетар. Хазахетар. Ас боху, и жуьгти хӀун жуьгти хир ву? Цунна шен мотт, шен Ӏилма, шен къам ца деза. ХӀун англичанин, нийса дуй? ХӀун Ӏарбо бохур ву цунна, шен дин ца деза, шен къам ца деза, шен Ӏилма ца деза. Нийса ду, ас е дӀа олу хьуна. Ас цкъа а вай къам оццу ца таӀо, Дала мукъ лахь. Таханлерчу дийнахь, Махьир, сан араяьлла 16 киншка яьлла. Шиъ нохчийн маттахь ю, 14 оьрсийн маттахь ю. Шиъ нохчийн маттахь, 14 оьрсийн маттахь. Я нохчийн маттахь сан цхьаъ бен ца йисина, 2000-й, 2000 шо кхочуш хенахь, 2000 шо дара, боьдуш шолгӀа тӀом бара нохчийн. ГӀуьйре тхо долчу со цӀахь волуш, чу мина тоьхна, тов чу мина тоьхна, снаряд йой, йоккха топ. Иштта йоккха поднар яра вай чохь. Чу ма деана, со сайн ненас вуьжура. Коьрте а билли, когаш дӀасай коьрте. Цунна буьйса иштта коьртана коьрта хьехалуш сан къелора сан нена. Иштта вугал хьан чу тем, маьӀӀе чу тем йолу стаг нена юй, хӀумма чу кхетар тханан. И Наковский гӀовш яккха, со хьала а йовна, иштта лаьцна шул неӀ юй дуьхьалне, и неӀ кагеш арахойса. Хьо кхоьссар. Со кхоьссар. Чойн иккхина арахойсар со. Иштта юха цо гайша дӀавоьдуш юха, и тӀемаш чекхбо, хӀинца тахана Ӏаш ду Дала мукъалахь. И юха хӀинца со язъеш ву хьуна, тӀаккха хилла тӀом буй, хӀара хилла ши нохчийн тӀом. ТӀаьхьара лер. ТӀаьхьара, ас хӀинца делла киншки тӀехь, вуьш киншка, сийна дуьйна дӀа дош ло хьуна, иншааллахӀ таӀала, ара массо делла киншки шуна яийта. Иордан дӀайойтур ю, аша посылка дӀайоьдуш хилча. И хьавогӀуш волу стаг вуй, аша записка яйтур ю, Ӏумар киншка хьаяйта кхуьнга аьлла. ДӀайоьдуш хир ду шуна. Шеко яц оцу тӀехь. Ас оцу тӀехь яздеш ду шуна. Ас цкъа а вай нохчий охьатаӀош ца яздара. Вай нохчий зударий хастош. Вай нохчий бераш нах хастош. Вай къам хастош. Ас яздина дукха стихиш ю. Соьга хаьттича, кегийнаш бу, ас цаьрга хӀун олу кхузахь. Нохчиг. Шаьш нохчий дуйла хаалаш, шайн мотт безалаш, шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, амалш йоха ма елаш, зудабер меттиг хаалаш, бераш бер меттиг хаалаш. Вай кхузара дӀабахана нохчий Иорданехь, Сирехь, Европехь, Америкехь, Китайхь, Индехь берш даже кегий общинаш йина Ӏаш бу шуна, шайн мотт ца бойуш, шайн гӀиллакх ца дойуш, гӀуллакх ца дойуш. ТӀаккха царна гуттар а дукха болу кара ду шу. А вай, вай церан бух бу шайн аса, вай орам бу. Вай ца хилча цара хӀун дийр ду? ТӀаккха цара уьш вайн йохка беш нах бу шайн аса. Аса хӀинца а олуш ду хьуна, Иорданера болу нохчий буй, цара санна, вайн гӀиллакх, гӀуллакх, мотт иштта кхиийна, сацийна, и сохранить бина меттиг хир яц. ГӀерта-м гӀерта, но иштта ца хуьлу чӀогӀа. Цундела хӀинца суна хьоьга хьуна чул, хьан в лице твоём олу иза, хьоьга аьлла, и цига мел болу вайнах буй, хьан юьхьанца суна царна чӀогӀа баркалла ала лаьа хьуна. Ас хьоьга куьг ло, хӀара салам-маршалла, Делан дуьхьа сагӀина, Дала мукъалахь, цигара нохчашна дӀахаьжча дийлахь. Со-м цхьа миска ву, делахь со катиб ву, нохчийн катиб ву, писатель ву, къоман ву, тӀаккха шу ву сан, шу сан къам ду. Вай цхьаъ ду, хьо вай нохчийн байтанча ву, яздархо ву, тӀаккха. Да. Юха ас цхьа хӀума эр ду хьуна, Майра. Ас гуттар а олуш дерг, оьрсийн маттахь а. Сан къам дуй, цуьнца волчу хенахь, сан цуьнца ойла йолчу хенахь, и суна оьшуш хенахь, сан мел бела, жима бела, боккха бела, цхьа ма бу шуна олуш. Сан къомаца со ваций, сан хӀумма ма баа бац шуна. Тахана кхуза цӀа ву со Дала мукъалахь. ХӀинца а язъеш ву. ХӀинца язъеш ерг, иншааллахӀ, вайн къоман пайда бан гӀерташ, вайн дин ларош. Ас Ӏарб мотт Ӏамош бара, да Ӏелам стаг хилла дела. ХӀокху цхьана шарахь цхьа тяжёлый цамгар, хала цамгар дара суна. Оцо сан корта бицбира суна. Да, ас Къуръан тхуна сан дера олуш, ас Къуръан доьшу хьуна. ИншааллахӀ, хӀара Ӏуьйранна Къуръан доьшу, хӀара сарахь Къуръан доьшу. Шу чу дахкале, ши-йиъ страница, ши лист Къуръан дешна ваьлла ду-кх со чохь. БӀаьрса дайнера сан. Ас вай дайнера сан. Жима Къуръан ца деш, со иштта даккхий элпаш долуш бераш Къуръан де. Даккхий элпаш долуш. Дала мукъалахь, со-м хӀун яра, со-м сайн къоман цхьа зирт ю ма яра, дела тхо, вайн къам дайна дац хьуна. ИншааллахӀ. Иштта и гӀиллакх, гӀуллакх, вайн мотт дӀабаьлча къам дан ма дац. Аша цига и мотт Ӏамабар, со чӀогӀа воккхавеш хазахеташ ву хьуна. Сан хьоьга цхьа дехар хир ду. Эс язйина книжкаш юй, царна юкъера сан уьш керахь дукха ера, тӀом болчарна дукха хӀаллакьхила дӀайойла яц, тӀаьхьара араяьлларг ю сан. Иза аса, эс и книжка хьуна совгӀатана лур ю, эша. Хазахетарца ас схьа а эцур ю. Ас цхьа хӀума дийр ду, Дала мукъалахь. Оьрсийн маттах кхета йиш йолуш нах буй цигахь? Буьйцурш бу. ГӀазкхий, оьрсийн мотт буьйцурш бу цигахь. Хууш бу буй, буьйцу. Цхьаберш бу, хӀа, цхьаберш бу. Делахь сан дехар хир ду, аса Делан дуьхьа сагӀина. Сан араяьлла йогӀалт книжка юй, хьуна ялар ша ду, ас дийнна цхьа упаковка лур ю хьуна, 10 книжка чохь йолуш. Ас 10 книжка хьаяьттина уьш. 10 жен, 10 книжка чохь йолуш пакет юй, 10 книжка лур ю. Хьуна цхьаъ хьайна лур ю, 10 книжка, Иордани, Юрдан дӀа а яхьийтина. И мотт хууш берш буй, цара хьа а къастош, перевод яйта. Вай цаьрга хаам бийр бу-кх, да. Дика перевод еш. И тӀемах хьахийна имам лохуш йолу йиш юй, и цу тӀехь юн, Шамиль, остановись, иначе при мне криминал. И ас яздина ю тоже. Да. Иза и тӀехь йолуш ю, Дала мукъалахь. Ӏумар, цхьа хаттар дара сан, и Гуниб боху илли вай шима Ӏарбийн матте а даьккхина, тӀаккха иштта цхьа масех илли Ӏарбийн матте а даьккхина вай, хӀинца иза Гунибех лаьцна цхьацца хаттар дара сан. И Гунибех лаьцна долу, Гуниб олу цунах, Гунибех лаьцна долу и илли яздар бахьана хӀун хилла хьан? Иза совет Ӏедал долуш, Россин пачхьалкхе тӀеяьлла Ӏедал доха а дохале, и 80-й годаш ду уьш. 90 шораш ду, 91, шолгӀа шо. ТӀаккха истори, тарих къайле ма ца висийца, уьш суна жималш дуьйна чӀогӀа илла хьожуш вара со, луш, оцу Шемалца хӀун хилла нохчийн тӀом болуш, дукха нохчий арадаьхна дела. Юха и хаза а хезна, и цхьацца йоьшуш дӀахӀоьттина, цига Бойзан-гӀар вуй, Бенахула, и хилла цу юкъахь боху. Ацара и лаха а лехна, гӀовш тоьхна, оцу Гунибехь, уьш имам Шемал кера вахана, аварец хилла, и шуьйра тем. И нохчийн отряд кера ца яхана. ТӀаккха доьналла долуш нохчий гуттар хилла, аса доцуш хестош ца боху. Оцо и дага а лаьцна, цунах муха язйийр яц те аьлла, ца язйийр йиш яц те аьлла. Оцу иштта хӀоьттина язйира ас, и со аьддина ваьлча, со волчу буьйса йоккхуш имам Алим Султан. Буьйса. Со буьйсанна яздина велира, Ӏуьйранна цо хьалагӀаьттина, вала, хӀара яздина, ой, цо тӀаккха со наб кхетта дӀавижина, деа-пхиъ сохьте са ца доккхуш, са ца язйира аса гӀелвелла. Со наб кхетта, и самаваьлла еш хилла цо. ТӀаккха со самаваьлла, ма, со самаваьккхина, со самаваьлча гитар лохуш Ӏаш шу кхин нах лохуш. Мукъаме а даьккхина. ТӀаккха мукъа баьккхина лохуш Ӏаш, тӀаккха йо цо, Ӏумар, хьайн Делан дуьхьа хӀара кхин цхьана саге ма лолахь, ас кхунах эшар йийр яра аьлла. Иштта и нохчийн къам даздеш, тӀемах вай гайта лиира суна, иза яьлча цо иштта лекхира кхин. Ӏумар, Дела реза хуьлийла хьуна, иштта хьо вовзийтарна а, тӀаккха иштта тхо тӀелаьцна а тхуна чӀогӀа хазахийти. Дала сий дойла, хьо санна болу вай халкъан яздархой, байтанчаш вайна чӀогӀа оьшуш бу. ТӀаккха аша вай халкъ довзийта, вай къам довзийта. ТӀаккха вайна ваьшна а довзийта аша, арахь болчарна, нохчий боцчарна а довзийта, тӀаккха шу Дала иштта вай нохчашна дина беркат ду, Дала сий дойла шу.